Үтүө күнүнэн эфирга Март ТВ. Төрүт сахабыт тыла уонна тапталлаахтар күннэригэр аналлаах биэриибитин Түмүк нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Анна Прокопьевна Абышева хоһоонунан саҕалыыбыт. Ийэ тылым иһирэх, аҕа тылым амарах, эбэм тыла эйэҕэс, өбүгэм тыла өрөгөйдөөх. Иэйдэххэ ичигэс, үөрдэххэ истиҥ, санаатахха далай, анаардахха ахсым, өрүү инники ыҥырар. Соһуйбукка суоллаах, муммукка сырдыктаах, Хомойбукка хоһоонноох, ыарыппыкка ырыалаах, мэлдьи сырдык ыралаах, оҕоҕо остуоруйалаах, эдэргэ ырыалаах, эмэҥҥэ эһиэкэйдээх, оҕонньорго олоҥхолоох мин сахам тыла. Төрөөбүт ийэ тыл уонна сурук-бичик күнүнэн барыгытын эҕэрдэлиибит! Төрөөбүт төрүт тыл сөрүүн сүөгэй курдук сүрэҕи-быары сөрүүркэтэр. Сахалыы сайаҕастык саҥаран, иэйиибитин истиҥник этинэр, ийэ тылбыт үйэлэргэ сүппэккэ үүнэ сайда турдун! Сахабыт тыла сайда, чэчирии турдун! Саха норуота сиик буолан симэлийбэккэ, өрөгөйдүү турдун! Маар орто оскуолатын сонуннара. Ийэ тыл уонна сурук-бичик күнүгэр анаан Маар орто оскуолатын коллективэ сахалыы таҥнан кэлэн оһуохай түһүлгэтин тэрийдэ. Маны таһынан кылаастарынан викторина, өйтөн суруйуу, айымньыларынан косплей, видеоролик күрэхтэрэ ыытылла тураллар. Сэмэн Данилов «Оҕо сааһым ырыата» Үгүс сылы уҥуордаан үрдүк күнү саната, мин кулгаахпар чугдаарда оҕо сааһым ырыата. Ол ырыаны ыллаата күөх тумулга соҕотох, сарыы, саары таҥастаах саха кэмин оҕото. Ол ырыаны чугдаарта аҕам сааспын аатааттаан, оҕо чоргуй куоластаах оҕо сааһым ахтыыта. Хаҥыл санаа буолан дуу, харах уута буолан дуу, санаа-оноо былаастаах сааспын сайа оҕуста, үгүс сыл уҥуордаан үрдүк күнү саната, мин кулгаахпар чугдаарда оҕо сааһым ырыата. Тымныыга итии чэй курдук, куйааска сөрүүн кымыс курдук, этим бары сааһынан, иэникитэн дьаралытан, иҥэн киирэр эн тэҥэ тылы истэ иликпин ийэ тылым. Эдэрдэргэ таптал курдук, эмэннэргэ сиэн оҕо курдук, сүрэхэйим ортотунан сүрдээх чэкиэн тыынынан сайа охсор эн тэҥэ тылы билэ иликпин ийэ тылым. Мунтуйарбар кэргэн курдук, мунчаарарбын аһарар, санньыйарбар оҕом курдук, санааргыырбын дьайҕардар, күүстээх эн тэҥэ тылы көрсүбэтим ийэ тылым. Ийэм курдук миигин суоллаан, ийэдинэттэн быыһыы сылдьар, аҕам курдук алгыс алҕаан, алҕаһыырбын аҕыйатар, аһыныгас эн тэҥэ тылы, арааһа буолуо суох ийэ тылым. Эн уһуйаҥҥын атын омук ийэ тылын ытыктаатым, олохпор ону тирэх олук оҥостортон тураабатым, туспа тылтан доҕор тылы эйиэхэ буллум ийэ тылым. Долгун будул туманнарга чомпоонун ый устар, санньыыр курус хонууларга саҥардыы уотун кутар. Алгыс эбээлэр түмсүү үчүгэйин бу сиргэ рубрикаларын иһинэн оҥоһуллубут икки түһүмэхтээх бигэ ыал уонна айылҕа эмтээх сүмэтэ биэриини көрүҥ, сэргээҥ. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Алгыс эбээлэр түмсүүлэрин иһинэн ыытыллар Үчүгэйиэн бу сиргэ биэрии бигэ ыал, айылҕа эмтээх сүмэтэ бүгүҥҥү биэриигэ көрүөххүт. Олоҕу олоруу хонууну туорааһын буолбатах диэн биһиги өбүгэлэрбит охтоох тылларынан сөпкө даҕаны этиллибит эбит. Ханнык баҕарар ыал дьиэ туттан, оҕо төрөтөн, олохторун салгыыр, ааттарын ааттатар аналлаахтар. Ол да иһин этэн эрдэхтэрэ удьуор утума оҕолоругар салҕанар диэн. Бүгүҥҥү бигэ ыал биэриибэр кэпсиэхпин баҕарабын биэһэн сыл бииргэ эйэ дэмнээхтик олорон сүүс сүүстэриттэн өйөнсөн ис сүрэхтэриттэн сөбүлэһэн оҕо-уруу тэниппит биһиги нэһилиэкпит биир киэн туттар ыалын түөрт оҕо тапталлаах ийэлээх аҕатын сэттэ сиэн түөрт хос сиэн амарах эһээлээх эбээтин кэргэннии Александра Константиновна, Василий Гаврильевич Григорьевтары. Ыал ийэтинэн диэн мээнэҕэ даҕаны эппэттэр. Дьиэ кэргэҥҥэ иллээх буолууну ийэ олохтуур. Ханнык да ыал туруктаах буолуута кини сатабыллаах илиититтэн, мындыр өйүттэн тутулуктаах. Дьиэ кэргэн түмсүүлээх, эйэлээх буоларыгар дьахтар оруола улахан. Дьоллоох ыал дьоһуннаах ийэлэрэ Александра Константиновна дьэ аан бастаан хайдах билсибиккит туһунан бу биэһэн сыл бииргэ олороргут тухары туох сонун, нуомас, кэпсээн дьонноргутугар сэргэҕитигэр билиһиннэрэргитигэр көрдөһөбүт. Александра Константиновна, эһиги биэһин сыл иллээх-эйэлээх олорбуккут туоһута бэлиэ туттарбыттар эбит. Биһиги нэһилиэкпит Любовь Михайловна нэһилиэк исписэлииһэ. Бу суруктаан Нэһилиэк аатыттан биэһин сыл бииргэ олорбут бэлиэҕитин. Уонна дьэ дьоҥҥутугар-сэргэҕитигэр Александра Константиновна ыал ийэтэ буоларын быһыытынан, дьэ, бастаан эһиги ыал буолбут эбиккит тохсунньу бастакы күнүгэр. 1971 сыллаахха. Сөп. Уонна дьэ бастаан эһиги ыал буоларгытыгар манна Василий Гаврильевич Бүлүү курдук сиртэн кэлэн, үөрэнэн, УСПТУга үөрэнэ сырыттаҕына Александра Константиновнаны учууталын, агрономияҕа үөрэтэр учууталын кэргэн ылбыт. Дьэрэ ити туһунан кыратык быктар эрэ. Мин Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын техникумугар үөрэнэн, үс аҥаар сыл үөрэнэн, 69 сыллаахха бүтэрэн Маарга үлэлии кэлбитим. Кэлэн Устуркуур Тирии диэн Маардааҕы техникумҥа учууталынан ананан агрономия диэн предмеккэ билиини бу курсааннарга кэпсээн, билиһиннэрэн үөрэппитим. Онно сылдьан устуку уолаттар элбэхтэр, үөрэнэллэр, кыргыттар онно аҕыйахтар этэ. Араас идэҕэ бары үөрэнэллэр этэ. Онон наһаа көхтөөх күрэхтэһии иһин баҕайы буолара. Оттон бу трактористар курстарыгар үөрэнэ сылдьар бу Василий Гаврильевич Киркорьев диэн Бүлүү тыатыттан Балаҕаччыттан кэлэ сылдьар уол баар эбит. Кини дьэ миигин сөбүлүү көрөн ыстан Учууталын. учууталын ыстан дьэ улай кэрэтиһэн туран холбоспуппут 1969 сыл 61 сыллаахха тохсунньу первэй күнүгэр сыбайбалаабыппыт. Ол курдук олорон, тэҥҥэ олорон, түөрт оҕону төрөтөн, үс кыыс, биир уол уонна билигин сэттэ сиэннээхпит, түөрт хос сиэннэнэн олоробут. Онон олохпутугар дьоллоохпут, маннык холбоһон олорбуппут үчүгэй, эйэ-дэмнээхтик олорбуппут, биир санаанан олорбуппут үчүгэй. Онон тоҕо дьылҕабытыгар эмиэ махтанабыт. Көрүһүннэрбитигэр. Көрүһүннэрбитигэр махтанабыт. Ыал ийэтин быһыытынан Александра Константиновна дьэ уһаан, тэнийэн, бу оҕолонон, сиэннэнэн, билигин эйэҕэс эбээ буолан нэһилиэк общественнай түмсүүлэригэр Ону таһынан республиканскай ветеран советын чилиэнинэн сылдьыһар. Ону таһынан Алгыс эбээлэр түмсүүлэригэр баар. Ону таһынан кини бу нэһилиэкпитигэр спортивнай күрэхтэргэ элбэх бу нэһилиэгин аатыттан кыттан уонна нэһилиэгин иһигэр баар күрэхтэргэ эмиэ элбэххэ кыттыбыт буолуохтаах. Александра Константиновна өссө ону таһынан Ханнык көрүҥҥэ өссө кыттыһан сылдьыбыккыный бу успуорт өттүнэн? Бу элбэх мэтээллэр туоһулууллар. Холобур, бу мэтээллэриҥ 15 устуука да? 15 устуука. Дьэ, бу кэрэһэлииллэр даҕаны кини бу күрэххэ кыттыбытын туһунан. Ону таһынан грамоталар бааллар. Бу кини кыттан первайтан иккис, үһүс миэстэ буолбуттара. Итини таһынан эн өссө ханнык күрэхтэргэ кыттыбыккыный? Холобур, мин билэрбинэн, эн хайыһардьыт буолуохтааххын, ону таһынан сүүрүүнү билэбин, өссө ханнык көрүҥнэргэ кыттыбыккыный? То атын көрүҥнэргэ диэн уолаттаа оонньооччубун, аны кэлэн хураҕа тиэскэлэһэбин. Улуус Улуус улууска киирэн. Улууска киирэн. Уонна былаана хайыһарга эмиэ улууска киирэн эмиэ күрэхтэһэ сылдьыбытым. Уонна это били сааннан ытыыга эмиэ күрэхтэспиппит. Онон сэмиэһин үһүс миэстэ, иккис миэстэ эҥин буолуталаабыппыт. Манна то манна Маарга төрөөбүт сирбэр тэрилтэлэринэн эмиэ хаас сайын эмиэ күрэх буоллаҕына куруоска айан сылдьабын сүүрүүгэ. Кыттаммын ото элбэх грамоталардаахпын. дипломнардаахпын. Онон бэйэбин сөбүлүү оччотооҕуга эдэр сылдьан кыанар этим диэн сананабын. Ити билигин сааһыран олороммун онтуойбун наһаа үчүгэйдик саныыбын. Өссө даҕаны Доруобай сылдьан маннык эмиэ сүүрбүт-көппүт киһи диэн эмиэ мечтайдыыбын. Отины таһынан Александра велосипедтиир дии. Эбээлэргэ сылдьан экспедиция курдук бу эбэ Дьөҥкүүдэ эбэбит тула олорор нэһилиэктэринэн кытта сылдьыбыппыт. Дьэ онно тэбэриҥ бу хеттуонтан таххыбыт киһи диэтэххэ тэбэриҥ холобур мин онно алтуоннаах эрэ киһи һөҕө санаабытым. Киһи иннигэр олох сэниэҕин, эрчимнээххин, илиигэр-атаххар күүстээххин. Дьэ ол экспедицияҕа сылдьыбыккын эмиэ кыратык кэпсии түсэрим. Онтон Марха эбэни Марханнан, Алтананнан, Хаҥалаһынан эргийэн кэлбиппит Маарга дылы. Онно велосипединэн Онно да үчүгэй баҕайытык бары бииргэ һэтта бу һэтта аҕыс буоламмыт сылдьыбыппыт. Наһаа үчүгэйдик сынньаммыппыт. Туох сыана били бэйэбит күрэх диэн буолуо да бэйэбит экскурсия курдук Экспедиция. Экспедиция курдук ааһа тэрийэн инньэ ыраах баҕайы хас да километры айаннаан ол манна Маҕардыытыгар бүтэһиккэ тиийэн кэлбиппит. Кыайыы хектуон сылын көрсө хектуон километр диэн санааттан бу нэһилиэктэр сэриилэ бэтэрээннэрин кытта тыыл бэтэрээннэрин кытта таарыйа көрсүһүү оҥорбуппут дии. Александра сыана ветерана буолаҕын эн ырыа ыллыыргын наһаа истиҥ, иһирэх ырыалары ыллыырыҥ наһаа үчүгэй баай. Бу хас сааскыттан ырыа ыллыыр буолбуккунуй? Дьэ бу кэнники Хааһыран баран. Хааһыран баран. Сааһыран иһэммин чэ бу ыллаан иһин чэ бу манна бэйэм нэһилиэкпэр сыанаттан түспэт курдук буолбутум. Хас концерт, хас бырааһынньык аайы кытыннаран испиттэрэ. Ону чэ этэһин сөбүлээн сөбүлээн истэр буоланнар ыллыырым буолуо. Бэйэм куоласпын бэйэм хайҕаммаппын. Дьоннор этэһин үчүгэй дииллэр этэ. Сыана ветерана. Ити кини сыана ветеранын таһынан өссө литературнай түмсүү эбээлэр истэринэн баар Иэйии литературнай түмсүү салайааччыта буолар. Бу кини маннык холобур бу салайааччы буоларын быһыытынан эбээлэр истэригэр бачча уруйар киһи баар, олор хоһооннорун бу буклет оҥотторон хайдах курдук үйэтиппитин көрөн кэбиһиэхэйиҥ. Итини таһынан кини хоһооно ырыа буолан бу ылланан кулууппут иһинэн нэһилиэктэр истэринэн күрэххэ, фестивальга кини хоһооно ырыа буолан ылламмыта уонна үрдүк сыанаттан хоһоону хоһуйарын ааҕан иһитиннэрбиттэрэ эмиэ чыҥхатын, бу кини талаанын, кини хоһоонньут, ырыаһыт буоларын туһунан культураҕа эмиэ спортсмен эрэ буолбакка, культураҕа эмиэ кини сыһыаннааҕа көстөн таххан кэлбитэ. Дьөҥкүүдэбэм Таас муора уутунан халааннаан, сайын уу нууралынан килэйэн, кыһын халыҥ мууһунан бүрүллэн килэдийэн аҕай сытаҕын ээбэккин. Эн уһун сугурка кытылларгар сардааналар ситэн силигилииллэр, эн дьэҥкир ыраас уугар сууна түһэн ааһаллар кубалар. Эн килэйэр иэниҥ үрдүнэн кыталык кыыл доҕорун сүтэрэн, кыланан ааспыта буолуо, кутурҕан ырыатын түһэрэн. Ол эрэн олох кэрэтин түстүү, бар дьоҥҥун хаххалыы, хараҥаччылыы, өлбөт мэҥэ уугунан утахтыы, уста үллэ сыт үйэлэргэ. Александра оҕуруотчут быһыытынан эмиэ биллэҕин биһиэхэ холобур эбээлэр истэригэр даҕаны, нэһилиэккэ даҕаны. Уонна хаһан эрэ Баһылай Гаврильевич этэн турардаах. Ампаар теплицэни аан бастаан Маарга биһиги туттубуппут диэн. Дьэ эрэ бу ампаар теплица үчүгэйэ диэн элбэх эрдэ хаас киһи олордон элбэх үүнээйини ыларын туһунан уонна саамай муҥутаан ити моркуопкуттан төһө куулу ылбыккытын кэпсээн аһарыаҥ дуо? Ото мин бу бэйэм оҕонньорум идэлээх буоламмын дьиэм таһыгар һээкэй олордорбун наһаа билиибин. Манна ти Марка ампаар теплицэни хаамматтаан бу оҕонньорум туппута. Ол кэнниттэн ол мантан ол биһиги кэннибититтэн туттан киирэн барбыттара. Ампаар теплица үчүгэйэ диэн кини сылааһы тутар, түүн, түүн эмиэ олох нормальнай сылааһы тутар, күнүс полойтии буоллаҕына һэгэтэн көрөҥҥүн һэгэтэн биэрэҕин. Онно оҕурсуу чобуоннай ылааччыбын. Бэйэбит киирбит таһынан өссө маҕаһыыҥҥа иһин туттарабын. Дьоннор тоҕо үөрэ-көтө ылааччылар. Онно бүппүт буолар маҕаһыыҥҥа киирбит киирдэҕинэ. Уонна кабачогум, быйыл кабачогум уонна быйыл элбэх моркуобу олортум. Онно дьэ оҕолорбор ыыталаатым инньэ куулунан диэбит курдук. Бэйэбит эмиэ манна чуоркалаан игин кыһыҥҥа хаһаанан элбэх хаһаанан олоробут. Уонна то дьоннорбутугар, чугас дьоннорбутугар бэрсэн эмиэ баһаан. Уонна буоллаҕына то маҕаһыыҥҥа туттарабын чэ, ол сыанан элбэх буоллахтара үүннүк буоллаҕына. Холобур быйыл моркуобу инньэ арааһы бэччэкиинэн туттардым быһыылаах. Аҥардас маҕаһыыҥҥа. Тоһороҕор онно били кыайан ылбаттар, ол били атыһыттан били бэйэлэри поставкалаан аҕалтарар буоланнар наһаа хороҕор туппаттар инньэ гынан оҕолорбор куулунан быйыл ыыталаатым. Дьэ ити оҕуруоккун үчүгэй баайытык кылгастык кэпсээтиҥ. Эн былаана ити лууктан хаҥалаан хүбүөкүлэни барытын куулунан ылаҕын. Ити моркуопкун буллаҕына быйыл холобур мин биир куул моркуоп кытта ылбытым. Ити оҕолоргор ыытаргын уонна бэйэҕэр хаһаанаргыттан ураты өссө бу дьоҥҥор-сэргэҕэр түҥэтэн күндүлүүрүҥ наһаа махталлаах дьыала. Итинник этэн тураран өссө оҕуруотчутун таһынан кини бу Чаппандаҕа күүлэйгэ кытта сылдьыбыт эбит. Дьэ бу күүлэйгэ хас сыллаахха баран кыттыбыккыный? Хыла баар буолуо. Хыла. Бу мантан кэпсээ. Атырдьах айын 11-12 күннэри республиканскай бу күрэх буолбута охсууга от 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 охсуутугар. Онно буоллаҕына дьэ мин хама биһиттэн бу миигин барыс диэннэр уонна икки үс буоламмыт чүөчэ буоламмыт уонна үс хас дьээдьэ буоламмыт бараммыт кыттыбыппыт. Оттон иһин дьээдьэлэр иһин миэстэлэспиттэрэ. Мин буоллаҕына то бу үһүс миэстэ буолбутум. Оттон ол окуопа кэннэ ол суоппут суолбут ырааһын хайдаҕын ол барытын көрөннөр сыаналыыллар этэ. Уонна төһө дьаа курдугу төһө уотайын окуопун барытын кээмэйдээн туохтууллар этэ. Онно дьэ наһаа үчүгэй этэ, киһи бөҕө кэлбитэ. Онон дьоннор бу биһи хамаанда эмиэ бу хаартыскаҕа түспүппүт дьээдьэлэрдиин игин. Уонна бу оҕонньору миигин арыаллаах илдьибитэ, онно барытын көрөн-истэн Сүбэһит. Сүбэһит игин. Уонна ытыылаан биэрээччи. Ытыылаан биэрээччи. Бэйэм ол атаан ытыыламмаппын, тоҕо диэни оҕонньорбун илдьэ баран ытыылатан, онон мин оххобун эрэ. Онон дьэ наһаа ол үөрбүтүм, ол күрэххэ сылдьан наһаа үчүгэй баҕайы диэммин. Хас сааскыттан эн охсор охсоҥҥун бу үөрэммиккиний? Биһи манна бэйэбит иһиппитигэр толоон дьиэһиттэ сайын аайы от куубут. Онно сылдьаммын отто оҕонньорбор көмөлөһө таарыйа оххуһан киирэн бастым олус ото оххуу диэн диэни билбэт этим буоллаҕа. Тоҕонньор били дьонум баарыгар онно мунньаһан иһин эрэ сылдьыспытым. Аҕам ийэм баарыгар. Онтон бу оххууга буоллаан дьэ бу оҕонньорбут кытта сылдьаммын ол киниһи ытыылаан биэрэр, онон мин дьэ били наар оххууга сылдьыбытым. Онон тэһин үөрэнэн-үөрэнэн кэнники оххор буолбутум үчүгэй. Ону киһи этэ-хаана онно хайдар эбит, наһаа чэбдигирэҕин иһин көлөһүнүҥ тахсар, куһаҕан көлөһүнүҥ тахсар. Онон чэбдигирэҕин, доруобуйаҕар да үчүгэй туһалаах. Урут эһиги кэтэх хаһаайыстыбалаах этигит үһүөлээх. Баар боҕо. Баар этэ. Онтон кэнники ол наһаа бу туох кыайан били оттуу иһирбит да кыра игин онон ол туохтаабыт. Туохтаан ол эппиппит уонна оҕонньор эмиэ били бокуойа суох, тырахтарыыс бокуойа суох иһиттиэн мин була эмиэ то эмиэ үлэбэр эмиэ бокуойа суох иттибитим. Аны оҕолордоохпут кыра оччотооҕу. Инньэ гынан ол туохтаабатахпыт. Сүөһү кэнниттэн, ол кэнниттэн эһиги сылгыга көһөн билигин сылгыннан дьарыгырааттык. Сылгыннан туохтааммыт ол билигин хата ол идэһэбитин ол икки бэлэхпит, ону билигин даҕаны сылдьаллар. Онон ол хата сылгы тэһийэн, убаһа бутун иһийэн иһэбит. Биэлэрбит пока бааллар ото. Онно кыратык оттоотохпутуна сөп буолар. Дьоллоох дьиэ кэргэн далбар хотуна Александра дьэ хайдахтаах курдук талааннааҕый кини ыллыырын хоһоонньутун таһынан үлэһит быһыытынан кини хайдаҕын бу көрдөрдүбүт, кэпсээтибит, сорохтор хаҥа билбит буолуоххутун эмиэ сөп. Так, инньэ диэн турааран этиэхпин баҕарабын бу ыал дурдата, хаххата хаһан баҕарар эр киһи буолар, ыал аҕата дьиэ кэргэн тутаах киһитэ диэн сөпкө даҕаны этиллэр эбит. Василий Гаврильевич, эн бу успутууга үөрэнэҥҥин, үлэлээн-хамнаан первай кылаастаах тырахтарыыс буолбут эбиккин дии. Дьэ ити идэҕинэн төһө өр үлэлээбиккиний? Дьэ ыалдьан эрдэ 15 сыл үлэлээбитим. 15 сыл даҕаны улахан туоҕааҕар 5 сыл буолбатах. 15 сыл үлэлээһин итиннэ хара көлөһүнүҥ баранан үлэлээн үлэлээбит буолуохтааххын. Бу маны таһынан эн өссө Бүлүүгэ кытта баран үлэлээбит буолуохтааххын. Аа, үлэлээн. Дьэрэ? Кыһыл сыырынан игин үлэлээбит. Вот 15 сыл былаһын тухары кини бу маар хопхуоһугар, холгуоһугар, ону таһынан Бүлүүгэ кытта үлэлээн сылдьыбыт эбит. Бу Василий Гаврильевич туһунан өссө даҕаны кэпсии олоруохха сөп этэ. Кини буоллаҕына бу оҕолорун кыра эрдэхтэринэ булка Александратын илдьэ кустаан кэлэллэр эбит. Оҕолор утуйа сыттахтарына баран-баран хаһан кинилэр туруохтарыгар дылы кустаан уже дьиэлэригэр илии тутуурдаах, өттүк харалаах тиийэн кэлэллэр эбит. Итини таһынан кинилэр үөлээх хаастарыгар бу кустан ураты кус сезона буолла даҕаны кустуур эбит буоллахтарына, ону таһынан өссө кинилэр кыһыҥҥы өттүгэр андаатардыыллар эбит. Дьэ бу маны барытын дьиэ хаһаайката Александра бу уһуйан-хотон, ыраастаан итини барытын Василий Гаврильевич үөрэтэр эбит. Дьэ эрэ ити хайдах уһуйбутуҥ туһунан илими оҥороргун, игин быстахтык булдуҥ тэрилин онно-манна эһэлээннээбэккэҕин, бэйэҥ оҥосторгун эмиэ мындыр өйгүнэн оҥорбуттаргын эмиэ быһа тардан кэпсии түсэрэ. Это илимҥи бэйэҥ Булгаттан ото билигин да ол таҥыыта эрэ урут ото хара таһааран хабынан баайан илим оҥостуллааччы. Хачыгаардыы сылдьан даҕаны бириэмэ көһүннэ даҕаны ону урут уоппусканы ылдын андаатартан да атыҥҥа сылдьааччым суох. Урут постоянно дьиэҕэ олорооччум уоппускабар. Постоянно Айылҕаҕа. Айылҕаҕа сылдьабын. О, хойут сылдьыһар буолтаҕа эмээхсин хас уонча сыл сырыттым. Ол да баһаан ол Ону да масыыланнар уонна уонна рус сатыылар. Кустуһа куска кытта сылдьар эбитти. Куска ол хатыы буола куска сылдьар бысаама ана ханна тугуна кытта буманан сахылыылаан эбэҕэ эбэҕэ киирэн. Дьөккүдэ эбэкэ эбэҕэ киирэн онно олорор. Дьонно кини хааннан ытар дуу, төһө куһу өлөрбүтэй игин Ээ, ол биир саас сезоҥҥа балтараа үһү Вот хайдах курдук эбитий бу Александра биһиги көрдөхпүтүнэ кини Отут куһу таһаарабыт, онно үс күн киирэ сылдьыбыппыт отуттуугунан. Уонна Отуктаан, ханна утуйуоххуну да оҕолор утутутта киирэн утуйан хаалар этэ ороҕо. Өссө да. Дурдаа киирэн. Ото күнүскү хылаата киирэн оҕолорун көрөн дьиэ ис-тас үлэтэ иҥин буолаахты тээн ол тыраахтырдаах иһи ол күнүскү өттүгэр хассардаттан киһаҥҥа дылы ол туохха сылдьар буолуохтаахын тыраахтарынан от мас тиэйиитэ от мас буолбатар миэнэ барыта мас үлэтэ мас. Мас үлэтэ. Дьэ, хаас кустугуна күһүн эбэ эбэ уутун тоҥорон тахсааччыбын. Аха. Эриһинэ тыылаахпын, атах дурдалаахпын. Ону балаҕан төһөтө киирэ сылдьыбытын эбитэ буолуо диэн билбэппин. Эбэ тоҥо сатыы турар. Ону дурдаҕа хонобун онно. Оппоҕо тэлгэтэн хаптаһын иһин киллэрэн онно туох оҥостон балаакка курдук туруорунан онно дурда иһигэр хонобун. Арай биир сарсыарда турбутум уум хараара хаалбыт хайдах эрэ эбэм. Па мотура ылан бырахпыта мотуга киирэн куугунуу турда. Тоҥо хаалбыт. Эбиэккэ дылы олордум онно да. Одьолун аннынан кэлэн тахсыбытым да курум тумаахтар хомуһуттан. Дьуонна киирбэтэ онно иһэн тахсыбытым барыт. Онно хойукка сылдьыллааччы. Бу иллээх дьиэ кэргэн бу кустан, андаатартан ураты өссө илимнээн, муҥхаҕа сылдьарын туһунан кыратык эмиэ кэпсии түһэриҥ буоллар. Ааһа, муҥхаҕа сылдьан. Манна били Чоомут оҕонньор муҥхалаах этэ. Ону хамаандалаах сылдьыбытым. Матассыыкылынан сылдьаммыт. Итиннэ барытыгар Александра тэбистэҥҥэ сылдьыһар. Ээ, уонна сылдьыспатаҕа. Муҥхаҕа, муҥхаҕа уонна илимҥэ. Кэлин массыыналаммытым. Массыыналаммытын массыыналаммыккыт кэннэ дьэ Александра аны муҥхаҕа уонна илимҥэ сылдьыһар буолбута. Бу хайдах курдук иллээх дьиэ кэргэн бииргэ бултууллар эбитий уонна кинилэр бу оҕолоругар кытта үөрэппиттэр буолуохтаах. Дьэрэ, ол онтон уолгыт төһө булчутуй? Это кустуһатыырдан тах миэстэтэ суох буола куоһа уох. Харгы сааһыт. Харгылана Баһылаевна. Ээ. Улахан кыыс. Хатаска олорор Харгылана Васильевна Сааһыт. Сааһыт эбит. Ровно эмиэ ийэтин батан кини эмиэ бу уһуйуллан бу дьиэ кэргэниттэн кини үөрэммит эбит дии саныахха наада. Туохха Бороҕоҥҥо киниип буолан бардаан сыл буолан сыл быһыылаах этэ. Дьокуускайтан хаатыгылаһан тахсан иһэллэр уопардар. Онно туохха кэлэннэр хаалары уйан баранна иһиттэрин дьон ыраах ууталаабын ытыалаабыттар. Харга табан, мин ытабын дуо диэбит. Ытыан баҕардаҕа дии. Билбэттэр быгын араҥылар. Ээ, билбэттэр буллар. Ама ыраах баайа тугу ыалы ыйан биэрбит, ону ыттиэннэр. Уонна күлэ күлэ табаахты табаахты тураллар. А кыыстара хампыт араас. Дьэ үчүгэйдик хохторбүттэр. Хаалланна өһүлэннэр хаатыгырган барна бардыбыт диэн буолбут. Дьэ үчүгэйдик халыннартаабыт эбиттэр. Күндү төрөппүттэрбитин харах хараххытынан хайҕаһан, сүрэххитинэн сөбүлэһэн, орто туруу бараан дойдуга ыал буолан олорбуккут үйэҥ ардаах үбүлүөйүнэн итиитик, истиҥник эҕэрдэлиибит. Олоххо суолбутун буолан олоруубутугар эһиги истиҥ сыһыаҥҥыт, ииппит эйгэҕит бигэ турук буолар. Эһээ, эбээ, эһиги биһиги олохпутугар үтүө холобур буолаҕыт. Эһигини мэлдьи ахтабыт, киэн туттабыт. Оҕо сааспыт самаан сайыныгар айылҕаҕа чугаһатан, оттуурбутун, сир астыырбытын, балыктыырбытын олус күндүтүк уонна махтана саныыбыт. Мэлдьи бу курдук сарын-сарынтан өйөһөн, өссө сүүс сыл олоруҥ. Эбээ, эһээ, чэгиэн буолуҥ. Эбитин, эбээбитин, ийэбитин, аҕабытын эбиэн сыллаах юбилейгыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит, уһун баҕарабыт уһун дьоллоох олоҕу. Чэгиэн-чэбдик доруобуйаны таптыыбыт, сыллыыбыт. Олох үөрүйэхтэригэр такайан, сүбэлээн-амалаан бэйэбит суолбутун-ииспитин буларбытыгар дьон оҥорбут бары үтүөҕүтүн мэлдьи өйдүүбүт, эһиэхэ сүгүрүйэ махтанабыт. Чугас дьоҥҥо сылаас сыһыарыгар куустаран уһун дьоллоох олохтонуҥ! Таптыыбыт, ахтабыт, эҕэрдэлиибит! баар буолан арчылыы, араҥаччылыы турдун. Дьолу кустугун көрдөрбүккэр Оҕо саас биһигэҕин, ойор күн кэриэтэҕин, ийэкэм миэнэ барахсан. Олох суолун арыйан, инникибин бэрийэн, аранна диэн атаарбытым. Алгыстаах тыл эппиккэр, тапталы бэлэхтээбиккэр, дьол кустугун көрдөрбүккэр. Баҕарабын бигэ ыалбытыгар кытаанах доруобуйаны, оҕолоргут, сиэннэргит ситиһиилэринэн кынаттанан, уһун үйэлэргэ дьоллоохтук олоруҥ диэн баҕа санаабытын санаабыт бастыҥын аныыбыт алгыс эбээлэр түмсүүлэрэ. Үчүгэйиин бу сиргэ биэриибит Айылҕа эмтээх сүмэтэ диэн түһүмэхпитин көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Киһи аймах былыр-былыргыттан чэгиэн-чэбдик туруктаах сылдьар туһуттан араас ыарыыттан эмтэнэргэ үгүс билиини-ньыманы мунньунан кэллэ. Ийэ айылҕабытыгар үүнэр эмтээх отун-маһын көдьүүстээхтик туһанан билиҥҥи кэмҥэ ордук суолталанна. Эм-том тиийбэт, Атыыланар сыаната үрдүү турар кэмигэр бэйэбит ис кыахпытынан туһанарбыт тирээн кэллэ. Эмтээх үүнээйини мээнэ хомуйуу, харайыы, оҥоруу, туттуу, эмтэнии туһалыырынааҕар буортулуон сөп. Онон анаан үөрэтии, сөпкө туһанарга сырдатыы улахан соругунан буолар. Бүгүҥҥү биэриибитигэр өр сылларга кэтээн көрөн, тус бэйэтигэр эмтээх оттору туһанар дьоҥҥо сүбэлиир, дьаныһан дьарыгырар Анна Прокопьевна Абишева кыттыыны ылар. Сахалыы сиэри-туому тутуһан, сүбэ-ама биэрэн, дьоҥҥун-сэргэҕин кытта үллэстэргэр баҕарабын. Мин фотограф идэлээҕим быһыытынан аан бастаан айылҕаҕа сылдьан айылҕа кэрэтин хаартыскаҕа түһэрэрбин сөбүлүүр этим. Онтон кэлин ол хаартыскаҕа түһэрэ сылдьан даҕаны өйдөөн көрөммүн уонна бу аан дойду араас ото-маһа барыта биһиэхэ үүнэр эбит диэн санааттан бу мантан былыргы сахалар тугу аһаан-сиэн олорбуттара эбитэ буолла диэн санааннан уонна бу айылҕа биһиэхэ төһө көмөлөһөрүй диэн санааннан мин элбэх литератураны мунньан, араас кинигэни хасыһан, эм оҥорор ырысыаптары буламмын, дьэ балыыһа эмигэр туоҕугар улаханнык бааспаккабын туохтуубун ити бэйэбин бэйэм хааччына сатыыбын. Чэ, холобур, ити араас нуучалыы улахан энциклопедиялар эҥиннэр бааллар, онтон бу бу курдук айылҕалаах дьоннор, холобур, бу Эһээ Ньыыкан норуот эмчитэ кинигэтэ баар, бу кинигэлэриттэн эҥиннэриттэн дьэ өйдөөн ааҕан мантан тугу кини туһанар эбитий, айылҕаттан диэн эмиэ итинтэн сороҕун туһанаҕын. Онтон бу буоллаҕына бу ити улахан кинигэлэр бу энциклопедия итиннэ аан дойду отун-маһа барыта баар. Ону таһынан араас народнай рецептэр нууччалыы, сахалыы барыта бааллар. Билигин итинник баҕас олох буолунай киһи чымыдаанынан кинигэни мунньуон сөп. Дьэ, инньэ гынан аны туохтуубун дьэ бу аска-үөлгэ туһанарга бу биһиги айылҕабыт киһиэхэ туһалаах, чахчы айылҕаттан элбэҕи туһаныахха, ылыахха диэн санааттан мин сүрдээҕин сир астыыбын уонна дьиэбэр оҕуруот олордорбуттан туһанабын, оҕуруоппуттан даҕаны уонна сиргэ үүммүт араас отону, эҥини мунньаммын эмиэ холобур бу тураах отоно диэн ааттанар хахаҕа кизильник диэн нууччалыыта хубу мантан хомуйан хатарыахха да сөп тоҥоруохха да сөп барыанньалыахха да сөп дьэ ол барыанньаҕыттан уонна тоҥорбут отоҥҥуттан утах арааһын оҥоруохха сөп чэрэниилэ күөҕүҥнөөх наһаа үчүгэй утахтахтар итинтэн Тэллэйдэр эмиэ дьоҥҥо туһалаахтар, оттон бу холобур сиэннэрбин эмиэ батыһыннаран илдьэ сылдьабын, бу уол сиэним тэллэйдэһэ сылдьар миигинниин. Онтон бу дьиэм таһыгар рябина мас былырыын туох да аһара үчүгэйдик үүммүтэ. Бу манны туохтаан хомуйан, сууйан-сотон дьэ утаах барыанньа арааһын оҥостубутум. Ото бу кэҕэ кулгааҕа диэн. Бу мантан эмиэ араас эмит оҥоруохха сөп. Биһиги кэҕэ кулгааҕын сылгы ньургуһуна диэн эмиэ ааттанар, оттон араастык. Бу эмиэ мин тиэргэммэр үүммүтүн түһэрбитим. Бу тиэргэммэр үүннэрэр сибэккибэр тигээйи сылдьар. Көстөр да? Былырыын кураан баҕайы буолан хайдах эрэ дьикти баҕайы иккиэйэх эрэ сибэккилээх үүммүтэ. Хардаана бу сибэкки ити төһөҕө түһэрбиппин өйдөөбөтүм. Хайдах эрэ освещениета эриэккэс буолан ити мин кыһыл көмүс сибэккиим диэн ааттыыбын маны. Үчүгэй баҕайытык хардаҥаран көстөр. Бэс ыйыгар уруубун Күһүнү мэлдьи бу курдук ойууру кэрийэн тахсабын. Дьиэм таһыгар сибэкки арааһын үүннэринэбин. Сайын элбэхтик сиргэ, тыаҕа сылдьаммын сынньанарбын сөбүлүүбүн. Дьүөгэлэринээн. Чээл күөх аргынынан тыынан. Онтон кыһыҥҥы өттүтүгэр онтукабын бу курдук дьону-сэргэни мунньан араас мустууларга түбэһиннэрэммин чэй, чэй үүнээйилэр тустарынан мастер-класс көрдөрөммүн кэпсиибин. Республикаҕа даҕаны Ньурбаннаан бу бэйэбит нэһилиэк тыа нэһилиэктэрбитинэн сылдьаммын көрдөрөбүн. Дьэ бу тиит мас баар. Мин эһиэхэ бүгүн тиит мастан туох туһаны ыларбытын кэпсиэм. Ону буоллаҕына аһара эмтэнэр диэн буолбатах. Бу аспытыгар, үөлбүтүгэр эбиискэ дьэ биһиги хайдах туһаныахпыт сөбүн эһиэхэ көрдөрүөҕүм. Бу мас биһиги үрэхпит үрдүтүгэр үүнэр уонна дьикти баҕайы дии бу. Туох эрэ охтон эрэр мас баар сөп. Бу охтон эрэр маһы буоллаҕына мин этэбин, доҕордоох киһи өлөн охтон биэрбэт диэн. Бу мас хаппыта, өлбүтэ былыр буолбут, ол гынан бу дьикти баҕайы маска кэлэн иҥнэн хаалбыт, ону ити мас тутан турар. Олох эмэҕирэн бүтэн бүтүөр диэри итигирдик туруоҕа. Ким даҕаны тыыппат итини. Мин оҕо эрдэхпиттэн хубугурдук турар бу мас иҥнэн. Дьикти кадр бу. Оттон бу ураты хаартысканы сиэним уол түһэрбитэ. Бу буоллаҕына уонна эппитэ, эбээ бу айылҕабыт эмиэ кыдьыбыт, саһарбыт, оттон эн баттаҕыҥ маҥхайбыт диэбитэ. Дьэ сити курдук бүгүн эһигини интириэһиргиэххит даҕаны тиит мас туһунан үйэлээх тииһи тиити эһиги эһэргээн истэргитигэр ыҥырабын. Анна Прокопьевна, бу тиит мас туһунан биһиэхэ дьэ бүгүн түһүмэхпитигэр кэпсээн аас эрэ. Мантан тиит мастан биһиги тугунан туһанабытый, туох утахтары оҥорон иһиэхпитин, Хымалатыгар, хатырыгар тиийэ туох туһалааҕын туһунан дьоҥҥор-сэргэҕэр кэпсээ эрэ. Дьэ бу тиит мастаах ойуурга сылдьар киһи санаата уһуур, кэҥиир, уһуну-киэҥи толкуйдуур буолар, өйө-санаата дьэгдьийэр. Киһи уһун үйэлэнэригэр туох да аһара туһалаах тиит. Биһиги сахалар ити тиит мастаах сиргэ олорор буоламмыт ол иһин уһун үйэлээхпит буолуон сөп. Дьэ бу аан бастаан хатырыгын көрүөххэ. Бу тиит мас хатырыга биһиги оттон мас мастаатахпытына ойууртан биитэр билиҥҥи кэмҥэ сорох дьоннор маһынан оттубаттар, уотунан эҥин гааһынан оттунан олорор дьон баар буолуохтарын сөп. Оччоҕуна буоллаҕына ойуурга тахсан тииппитин аргыый аҕай имэрийэн томоруйан онтон түһэн кэлбитин быһаҕынан тиийэммит һуллаабаппыт. Айылҕабытын харыстаабатахпытына туга хаалыай, оттон харыстаан, эрэнэн ылабыт. Оттон хаһааҥҥа кэлбит мастан ырааһын үчүгэйин көрөн бу курдук хаҕын хаҕын хатырыгын ылыахха сөп төһө баҕарар. Бу тиип мас хатырыгынан дьэ битэмииннээх чай оҥостон иһиэххэ сөп уонна оргутан оргутан буоллаҕына туохтуубун кыратык ким хайдах сөбүлүүрүнэн хаакырдыы түһэн утах оҥоруохха сөп. Бу тиит маспыт утаҕынан Хатырыгынан. Хатырыгынан хубу курдук өҥнөөх утах тахсар. Киһи эрэ иһэ олоруон курдук буолбат да. Заварка курдук. Бэйэтэ заварка курдук. Бэйэтинэн аҥардас чай заварка оҥостуохха сөп. Уоннуттан доруобуйаҕар эмиэ тоол төһө кыайарынан дьэ төһө туоҕунан туһалыыр буоллаҕа дии. Аҥардас чайы соҕуруу дойду чайын иһэ олоруохпутунааҕар. Оттон тиит мас хайын туохтанары мутукча, мутукчатын аан бастаан көрүөххэ. Саас. Бу мутукча буоллаҕына хаамай үүнэн һилигирээн турар кэмигэр бэс ыйын хаҥатыгар хомуйуохха сөп маннык. Хөбүн көрөн аҕыйах мутукчаны чэ биир пакет аҥаарын эҥин хомуннаххытына устар кыһыны быһа минньигэс чайы иһиэххитин сөп. Ону оҥорорго буоллаҕа бу хамантан чай от күөх чай тахсар. Ону биһиги ол Азия олохтоохторо буолбатахпыт, от күөх чайы улаханнык испэппит буолуо. Ол иһин маннык гынабыт. Чэ бу чайбын кутарбар бэлэмнээн кэбиһиим. Бу хойутарга мин уже заваркалаан эрдэ бэлэмнээн турабын. Манна биир-икки ложка боростой чайы кутабын. Оҕуруу дойду ити маҕаһыыҥҥа атыыланар чайын. Уонна ол чайым хаҕа дьэ бу аҥаарын бачча эҥин күөх мутукчаны кутабын уонна кипятильнигинэн ыламмын кыратык тэптэрэ түһэбин. Тоҕо диэтэххэ, кыратык оргута түстэххэ ордук битэмиинэ барар мантыбыт. Ол иһин. Дьэ бу чайбытын көрүөххэ эрэ хайдах курдук чай эбитий бу? Бу мантан туох да итэҕэһэ суох буолла. Бу. Амтан эрэ. Хака көрөн сөбүлээн барбыт баҕайы, хойуу үчүгэй баҕайы хойуу үүттээх чай буоллаҕа бу. Дьэ, ана амтана буоллаҕына мутукчамтаннаах буолар. Баһыйар. Ону таһынан, бу хаманнык кып-кыһыл буолан турар кэмигэр тиит туорааҕын хомуйуохха наада. Эмиэ оттон кыһыны быһа ол постоянно тиит туорааҕын испэккин, онон эмиэ кыччыгыйдык хомуна түһэҕин. Уонна маны тоҥоруохха да сөп, хатарыахха да сөп. Уонна буоллаҕына бу курдук муорус курдук уу кутан баран оргуттаххына маннык өҥнөнөр. Туох да аһара үчүгэй амтаннаах. Бу тиит туорааҕын утаҕа буолла. Муорустан туохтаах Дьэрэ, онтон? Онтон буоллаҕына бу тииппит аны һымалалаах. Тиит һымалатын хахалар тиит дьилэй тиит һымалата диэн иһигэр туох даҕаны олох мүөт курдук үчүгэй баҕайы баһылла сылдьар дьэҥкир мүөт курдук өҥнөөх араҕас ити мас арыытын курдук өҥнөөх һымала баар буолар. Оннукка түмэһэн ыллаххына бу дьиҥэр бастаан оннук этэ. Бу өр сыл хронист буолан бу билигин да һымнаҕас бу. Бу. Өр сыл хронист буолан бу өҥө эҥин уларыйбыт. Ону бу буоллаҕына сахаларга эмкэ өлбөт мэҥэ уутугар тэҥнээх эбит. Ис өттүтүгэр туох эмэ буолан ыалдьыбыт дьоннор, дьэ ис өттүлэригэр дьаазбаламмыт, кыммыт, араас бааһырбыт, хайаабыт дьоннор манныгы быычыкаатык биирдии маннык туох туораах хаҕаны эҥини ыйыстаннар эмтэнэллэр эбит уонна ити эмчиттэр бэйэлэрэ көрөн оттон төһөҕө хайдах иһэри этэн биэрэннэр бу маннык тиит туора түүт сымалатынан эмтииллэр эбит. Оттон бу тиит сымалатынан боростойдук мас көтөҕөн киллэрэ сырыттахха таммах курдук дьэ дьэҥкир сымала баар буолааччы. Ону киһи илиитэ обычно хайа барар эҥин дии. Бааһырар. Баастаах иргэр ылаҥҥын маннык туохтаан баран кыратык ыраас кумаахыннан маҥан кумаахынна ыһыаран кэбистэххинэ онтуҥ үтүөрэн хаалар. Туох да аһара эмтээх буолар бу тиит сымалата бааска. Ону илии хайа барара, атах хайа барара киһиэхэ эрэйдээх баҕайы ыарыылаах. Онно итинэн аадьуо эмтэниэххэ сөп. Итигирдик тиит мастан бэйэҕит туһалааҕын төһө кыайаргытынан эт өп буоларынан хомунан тускутугар туһаныҥ. Инникитин даҕаны бу курдук Анна Прокопьевна өр сыллаах кэтээн көрүүтүн дьарыгын уопутуттан айылҕа эмтээх сүмэтэ биэриибитигэр кыттыыны ылан кэпсээн, үллэстэн ааһар буолуоҕа. Кэпсээниҥ иһин, билиһиннэрбитиҥ иһин Анна Прокопьевна тус бэйэҕэр махтанабыт, бу биэриибит кэтэһиилээх ыалдьыта буолуоҥ диэн бүк эрэнэбит. Ытыктабыллаах дьоммут-сэргэбит бэйэ-бэйэбитин өйөһөн-өйдөһөн, куппутун-сүрбүтүн бөҕөргөтөн, өбүгэлэрбит үгэстэрин кэлэр көлүөнэ ыччаппытыгар тиэрдэн, ийэ айылҕабытын кытта ситиммитин быспакка, чэгиэн-чэбдик сылдьыахайыҥ. Өссө даҕаны билэн-көрөн, сайдан, үүнэн иһиэхэйиҥ. Биэриибитин сэҥээрэн көрбүт-истибит ыраах-чугас дьоммутугар-сэргэбитигэр бука барыгытыгар бу чааска бииргэ буолбуккутугар истиҥ махталбытын тириэрдэбит. Дьоллоох буолуҥ! Аныгы көрсүөххэ диэри биэриини ыытта Валентина Егорова. Өлөөн нөргүй буолуохтун айар-тутар дьоҕурдаах талба талааннаах Сахабыт сирин дьоһун-мааны дьонноро уонна күндү кыттааччыларбыт. Ньурба улууһун Маар сэлиэнньэтин Алгыс норуот айымньытын киинэ тапталлаахтар күннэригэр аналлаах куйаар ситиминэн ыыппыт Тап уонна тал кылыгар тыллы ырыам дьөрбөтө гитараннан ырыа аһаҕас республиканскай күрэҕэ түмүктэннэ. Өрөспүүбүлүкэбит араас муннуктарыттан үгүс ырыаһыт ыллылар ырыалара айар үлэлэрэ киирэн дьүүллүүр сүбэннэн көрүлүннэ. Ол курдук Верхоянскай, Муома, Уус Яна, Чурапчы, Амма, Таатта, Мэҥэ Хаҥалас, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Ньурба норуот талааннара биир түһүлгэҕэ тыыннаах тоҕоонун ыллаан түмүллэн, куйаар ситиминэн көхтөөхтүк кыттыыны ыллылар. Ыҥырыыбытын ылынан көхтөөх кыттыыны ылбыт бары кыттааччыларбытыгар барҕа махталбытын тиэрдэбит. Саҥаттан саҥа талааннар Сахабыт сирин халлаанын толорон, чаҕылхай сулустардыы ыраахха ыҥыра турдуннар. Үрэхпит дьүүллүүр сүбэтигэр үлэлээтилэр. Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыһа Суорун Омоллоон аатынан Государственнай опера балет театрын бастыҥ солиһа, Российскай Федерация театральнай деятеллэрин сойууһун чилиэнэ Александр Георгиевич Емельянов. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Туймаада государственнай ансаамбылын чаҕылхай сулуһа, Түмүк нэһилиэгин бочуоттааҕа Илья Николаевич Николаев. Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ. Саха Республикатын культуратын туйгуна Алгыс норуот айымньытын киинин дириэктэрэ Сардаана Петровна Федорова. Ньурба оройуонун култууратын сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһаайына, Ньурба көмүс куолаһа номинация хаһаайына, Алгыс норуот айымньытын киинин специалиһа Николай Анатольевич Антонов. Куйаар ситиминэн ыытыллыбыт тап уонна тал кылыгар тыллыы ырыам дьөлбөтө гитараннан ырыа аһаҕас республиканскай күрэх түмүгэ тахсар дьоллоох түгэнэ тосхойдо! Тапталах суох бу олох суох, таптаабат киһи бу олоххо суох, таптала суох бу ырыам миэнэ суох. Вдвоем с тобой, вдвоем с тобой Остались ты да я Любимая, любимая Бесценная моя Сулустарын биирдиэтэ, суһумнуур этиилэр үөрбүтүм, ураһаныллаабыт кэриэтэ, этиктэн дьиктитин көрөрүм. Мин күндү кэрэ киһибин Санаатым эн кэрэ дьүһүҥҥүн Мичийэр харан харахтарыҥ долгуталлара мин дууһабын, сүрэхпин курдаттыы күлүктүү. Нурда көрүөхпүн баҕардым Күнэй күһайына эйигинэ Күн тэҥэ күндүк саныыбын Көмүскүгэ биэрбэтим Суумайына Арданалар күөх хонууга илиигиттэн ыга тутан Сүрэҕим тохпар күүһүнэн Аттыгын айгин Музыка сонньутума, умнубуппун санатыма. Мин сүрэхпин аймаама, таптал кыымын саҕыма. Санабын этикпин анна Bir тылынан ердем доҕорбун Дьоллоохпун, дьоллоохпун Сладкий сон погасли глаз, Ласковых пламя Тихо губы твои чуть Тронул губами я. Сахам кэрэ, сахам килбигэ кыысчаана, саргыланам саргыланам кэлиэм дуо. Хаар түһэрэтэ эн биһи күлсэрбит, хаар түһэрэтэ ырыабыт хоһуйуллар. Бу манна хас биирдии хатыҥчаан Чэлгийдиҥ үйэ сас тапталтан, тапталытан Чэлгийдиҥ маҥнайгы тапталы маналаһа Таптал Билбэт кэрэ кыысчааны Көрүү киинэ курдук. куралытта Нарын куолас номинация Мария Кузьмина, Таатта улууһа, Туора Күөл нэһилиэгэ. Көмүс куолас номинация Евгений Охотоев, Ньурба куората. Кэрэ куолас номинация Айталина Мохначевская, Мэҥэ Хаҥалас улууһа, Төҥүлү нэһилиэгэ. Алыптаах ырыаһыт номинация Егор Михайлов, Ньурба куората. Кэрэ аҥаардарга Лира номинация Евдокия Гаврильева, Нам сэлиэнньэтэ Үөһээ Бүлүү улууһа. Эр хоһууттарга Лира номинация Игорь Сортолов, Үөһээ Бүлүү. Чаҕылхай сулус номинация Анна Стручкова, Верхоянскай улуус, Суордаах сэлиэнньэтэ. Кэскиллээх ырыаһыт номинация Николай Михайлов, Ньурба улууһа, Акана нэһилиэгэ. Дьүүллүүр сүбэ анал бирииһэ ананар Максим Федоровка, Ньурба куората. Бастыҥ авторскай ырыа номинация «Эн эрэ» диэн ырыатынан Айталина Гаврильева наҕараадаланар Сунтаар улууһа Хадан нэһилиэгэ. Гран-при үрдүк ааты ылла Саргылаана Яковлева, Амма улууһа Болугур нэһилиэгэ уонна киниэхэ Алгыс норуот айымньытын киинин коллективын анал бирииһин 10 000 уу харчынан наҕараадалыыбыт. Бу Ньурба улууһун Маар сэлиэнньэтин Алгыс норуот айымньытын киинэ тапталлаахтар күннэригэр анаан ырыа күрэҕин тэрийбитэ. Таптал кылыгар тыллыа ырыа дьөрбөтө диэн ааттаах гитараннан республиканскай ырыа күрэҕэ. Бу ырыа күрэҕин условията, бу ырыа күрэҕин сыала-соруга тыыннаах доҕуһуолунан, тыыннаах дорҕоонунан ыллааһын, киэҥ эйгэҕэ таһаарааһын уонна ону тыыннаах доҕуһуолу сэҥээрээһин диэн. Онтон условиятыгар сааһыттан хааччаҕа суох, хас баара саастаах киһи кыттыан сөп, сахалыы, нууччалыы ханнык баар ырыаны ыллыан сөп, ол эрэн ырыата таптал туһунан буолуохтаах диэн. Таптал кими долгуппатаҕа баарай, таптал иэйиитэ кими абылаабатаҕа баарай, таптал туһунан элбэх ырыалар суруллаллар. Ол курдук бу истибит ырыаларбыт барыта таптал туһунан наһаа истиҥ иэйиилээх тыллардаах ырыалары иһиттибит. Үһүрбэтүөт кыттааччы кытынна араас оройуоннартан, араас улуустартан. Уонна биири этиэхпин баҕарабын, ырыа абылаҥар ылларбыт, ырыа ырыалаах киһи бэйэтин ис дууһата ыраас, бэйэтин ис эйгэтэ ыраас буолар. Ырыа киһини эмтиир, киһини уоскутар абылаҥнаах. Бу ырыа нөҥүө киһи уоскуйар, бэйэтин санаатын ыраастанар. Онон ырыа сүрдээх сүдү күүстээх. Ону ити курдук хас да суох кыттан иһэргитигэр баҕарыам этэ. Хомоҕой хоһоон ылбаҕай ырыа алгыстаах ырыа конкурстарыгар кыттан иһиҥ, бэйэҕитин тургутан көрүҥ, бэйэҕитин сайыннарыҥ. Бу куйаар ситиминэн биһиги сүбэлэһэммит, бары биир түмүккэ киирдибит. Бэҕэһээ видеоконференциянан кэпсэтэммит, ол инниттэн даҕаны барытын истэ сылдьаммыт, сүүрбэтүөрт кыттааччыны барытын истэммит, бу кини хайдах толордо, бу кини ырыа ис хоһоонун хайдах тириэртэ, динамикатын, музыкальнайын, кини хайдах куоластааҕый диэммит барытын ырытан испиппит. Онтон бэҕэһээ видеоконференциянан кэпсэтиибитигэр үтүөт буолан дьүүллүүр сүбэ кэпсэтиибитигэр бары биир түмүккэ киирдибит. Ол курдук биһиги кыайыылаахпыт бу ырыа күрэҕин кыайыылааҕа Амма Болугуруттан төрүттээх Саргылаана Яковлева буолар. Онон биһиги Саргылаананы истиҥник эҕэрдэлиибит! Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор! Гитаранан ырыа республиканскай күрэх ситиһиилээхтик түмүктэммитинэн, бу күрэх кыайыылаахтарын, көхтөөх кыттааччыларын, тэрийэр бөлөҕү, ырыаны сөбүлээн истээччилэри барыгытын эҕэрдэлиибин. Куруутун маннык ыллыы-туойа сылдьын, ырыа киһи арахсыспат доҕоро, таптаан уонна таптатын, дьоллоох буолун! Дискотека бүттэ, тарҕаһын, тарҕаһын. Бүттэ Хатаатыбыт, хатаатыбыт, тарҕаһын, тарҕаһын. Едем, едем в соседнее село на дискотеку. Едем, едем на дискотеку со своей фонотекой. Едем, едем с гаража угнав папину победу. Едем, едем в соседнее село на дискотеку. And maybe there is one you'd like to take. Well, then you know just what to do. Bahama, Bahama Mama. She is really in a fix, Bahama Mama. Онно охсуһуу буолла, охсуһуу буолла. Онно, онно, онно. Хиде, эһиги уолаттаргыт, биһиги уолаттарбытын кырбаан ыыталлар. Албарты турганы биили бери мен сен Хага букуйоктар, Хайа бу? Табаарыс комсомолецтар! Туох айдаанаттар таһыччаҕатай? Эн манна чыһчах буола турума! Үҥкүү бүттэ! Дьиэлэр! Көр өрө! Айуу, айа, бу түүн буолла, чаһыыбыт да ыраатта, оо, абаккам. Билин эриэт күтүр эмиэ сүттэ, 11-гэ кэлээр диэбитим. Ханна баар? Дьэ, оо, кэлэр эниин оттон хас дьахтар аайы ыстаналыы дьыыппыт. Кэллэххинэ боруоста оройгун оттон тобулоххор инибин. Утуйуом уо, кэтээн олоруом олох. Дьэ, кэлэҕин? Дьэ, сирэ. Оо, абаккам. Чүөчэ, утуйбута дуо? Баҕатыйбакка да хатаҥна Уу, утуйбут буолар хатта. Кылбыскына киир. Утуйан хаалбыт киир. Хайа, үлэ туох тыыры? Оо, кэллэ ыла, дьээрэ. Инна буораан ылар иннибин отта. Оо, күтүр баарыс көрөрө маннык Оо, да буолар. Өссө маннык таҥны өссө таҥаһым бартын усту. Бу биэрмэспит эрэ туохпут эрэ. Тур боруостар. Тур! Моһуораан көннөрү. Икки хэтиэ таҥаһа хадьы. Сэрэн антан тоҕой. Оо, дьэ, бүгүн төшө үҥкүү буолла. Кыыста, кыыста, үҥкүүлэ да үҥкүүлэ. Утуйбут быһыылаара. Хуу! Хуу! Хуу, эбээ олорор кыммытта. Хуу, киһи куттаатын бээ. Оһуоркар, хассыарда буолла дии бу ханна сылдьаҕыный? Ээ, мин үҥкүүлээн кэллим эбээ. Оттон бу эһэҥ таҥаһа ханна? Баа, бу кэллим бу. Эһээ таҥаһа кэтэммин дьэ. Үҥкүү ол үҥкүүлээн дьэ. Абаранным. Оо, эгэрим киэнэн оннук бөҕө буоллаҕа дии. Үҥкүү да үҥкүү. Оо, дьэ Киһи да киһи үҥкүүгэ. Ээ, эгэрим, да бэрт тоойум тэбилэ алаадыгын иһэн баран. Аа, аһыахха, Утуйан, кэтэһэн олоробут. Чайын халаас. кэрэ күннэр кэлитэлээн истиннэр. Баҕарбыппыт курдук барыта табыллан, санаабыппыт сатанан, толкуйдаабыппыт туолан, ситиһии кыайыы аргыстаһан, үөрүүбүт үрдээн истин. Аныгыскы эфирга көрсүөххэ диэри.